Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma ya arhamar rahimin. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين أما بعد. Alhamdulillah, dapat lagi kita berjumpa pada malam ini. InsyaAllah malam ini saya akan membaca tafsir surah Yasin yang saya menggunakan kitab Tafsir Jalalain yang disusun oleh Al-Imam Jalaluddin Al-Mahali. Jadi sebelum kita mulakan pembacaan tafsir itu, saya bacakan dulu beberapa khasiat, beberapa faedah daripada membaca surah Yasin. Ini saya petik daripada kitab Khasiat dan Fadilat Ayat-Ayat Al-Quran yang disusun oleh Abu Al-Baqir. Surah Yasin, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap sesuatu itu mempunyai hati dan hati Al-Quran itu ialah surah Yasin. Sesiapa membacanya dituliskan baginya pahala sebanyak 10 kali membaca Al-Quran. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa sentiasa membaca surah Yasin sehingga menjadi kebiasaan wiridnya pada tiap-tiap malam hingga sampai ajalnya, nescaya beroleh mati syahid. Ini pun sangat besar pahalanya. Siapa yang sentiasa baca surah Yasin tiap-tiap malam, insya-Allah akan dikurniakan sebagai mati syahid. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa membaca surah Yasin dengan niat bersungguh-sungguh kerana Allah, nescaya diampunkan dosanya oleh Allah dan dikurniakan kepadanya pahala berlipat ganda seperti membaca Al-Quran 22 kali khatam. Ini pun pahala yang sangat besar membaca surah Yasin. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa membaca surah Yasin kerana Allah pada mana-mana malam, nescaya diampunkan dosa-dosanya. Bacakanlah surah Yasin pada orang-orang yang telah mati di antara kamu, yakni orang-orang Islam. So, boleh juga membaca surah Yasin dihadiahkan kepada orang Islam yang telah meninggal dunia. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bacalah oleh kamu surah Yasin kerana di dalamnya terdapat 20 keberkatan. Jika dibaca oleh orang yang lapar, nescaya menjadi kenyang. Jika dibaca oleh orang yang tidak mempunyai pakaian bagi menutup auratnya, nescaya mendapat ia akan pakaian. Jika dibaca oleh orang bujang, nescaya direzekikannya isteri. Jika dibaca oleh orang yang takut, nescaya hilang ketakutannya. Jika dibaca oleh orang yang ditahan atau dikurung, nescaya terlepas ia. Jika dibaca oleh orang yang musafir, nescaya mendapat pertolongan di dalam persafirannya. Jika dibaca oleh orang yang kehilangan harta bendanya, nescaya dapat kembali hartanya yang hilang itu. Jika dibaca di sisi mayat atau orang yang hampir mati, dimudahkan keluar ruh dan diringankan azab baginya. Jika dibaca oleh orang yang dahaga, nescaya hilang dahaganya. Jika dibaca oleh orang yang sakit, sembuh dari penyakitnya. Di sini disebut 20 keberkatan surah Yasin. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa membaca surah Yasin pada mana-mana waktu, nescaya terpelihara dirinya dari dosa pada hari itu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terdapat di dalam Al-Quran satu surah namanya surah Yasin. Surah itu memberi syafaat bagi para pembacanya dan meminta ampun bagi para pendengarnya.
tersebut di dalam tafsir Baidawi jilid 2 muka surat 288. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap sesuatu mempunyai hati dan hati Al-Quran itu ialah surah Yasin. Mana-mana Muslim membaca surah Yasin semata-mata ikhlas kerana Allah, nescaya Allah mengampuninya dan mengurniakan kepadanya pahala seperti membaca Al-Quran sebanyak 22 kali. Mana-mana Muslim yang dibacakan surah Yasin di sisinya ketika kedatangan malaikat maut, ketika hampir ajalnya, nescaya turun kepadanya 10 orang malaikat mengikut bilangan setiap huruf di dalam surah Yasin tersebut. Malaikat-malaikat tersebut bersusun-susun di hadapannya, bersaf-saf sambil berdoa dan beristighfar kepadanya. Mereka menyaksikan ketika ia dimandikan, mengiringi jenazahnya, berdoa kepadanya dan menyaksikan ketika ia dikebumikan. Mana-mana Muslim membaca Yasin ketika sakaratul maut, tidak akan dicabut ruhnya, melainkan setelah datang kepadanya malaikat Ridwan dengan membawa minuman dari syurga dan memberikan ia minum ketika ia di atas pembaringannya itu. Ketika itulah ruhnya dicabut dalam keadaan puas dari dahaga. Ia diam di dalam kuburnya dalam keadaan puas dan ia tidak terdesak untuk meminum dari telaga-telaga anbiya sehinggalah ia masuk ke dalam syurga dalam keadaan puas. InsyaAllah. Sesiapa menulis surah Yasin dan minum airnya, nescaya masuk ke dalam rongganya 1000 jenis ubat dan 1000 cahaya, yakni nur, 1000 keberkatan dan 1000 rahmat. Keluar dari dalamnya sekalian penyakit dan sekalian kejahatan. Barang siapa menulis surah Yasin sebanyak 7 kali dengan air mawar yang bercampur za'faran pada suatu bekas yang suci, kemudian dipadamkan dengan air yang suci, minumlah air itu selama 7 pagi berturut-turut. Nescaya diberi kepadanya daya ingatan yang kuat, mendapat kemenangan dan kesukaan serta ditinggikan pangkatnya. Wallahu a'lam. Jika ditulis surah ini sekali dengan kasturi yang bercampur za'faran, kemudian dipadamkan tulisan itu dengan air yang suci, diberi minum kepada perempuan yang menyusukan anak, insya-Allah anak itu akan mendapat susu yang mengenyangkan dan menjadi penawar baginya. Air asin ini jika diminum oleh para pelajar dapat menjadikannya seorang yang kuat ingatan dan dikurniakan kecerdikan yang luar biasa. Supaya ditunaikan apa yang dihajati, bacalah surah Yasin sebanyak 7, 21 atau 41 kali, insya-Allah berhasil. Banyak khasiat surah Yasin. Semoga kita sama-sama boleh beramal dengannya, insya-Allah. Jadi kita terus kepada tafsir surah Yasin. Surah Yasin diturunkan di Makkah, mengandungi 83 ayat, kecuali ayat 45 diturunkan di Madinah. Surah Yasin diturunkan selepas surah Jin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Yasin. Yasin. Hanya Allah lah yang mengetahui maksudnya. Ya tu 2 harakat, sin tu 6 harakat. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'anil Hakim. Demi Al-Quran yang penuh hikmah, yang padat dengan hikmah-hikmah, susunan kata-katanya amat mengagumkan dan makna-maknanya sang indah lagi memukau. Innaka laminal mursalin.
innaka sesungguhnya kamu hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam laminal mursalin adalah salah seorang dari rasul-rasul ala siratim mustaqim ala yang berada di atas, yakni nabi ini berada di atas siratim mustaqim jalan yang lurus, yakni jalannya para nabi sebelum kamu, iaitu jalan tauhid dan hidayah. Ungkapan yang makan kata pengukuh sumpah dan pengukuh lainnya dimaksud sebagai sanggahan terhadap perkataan orang kafir yang ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir tuduh Nabi macam-macam. Jadi Allah SWT jawab, iaitu Nabi adalah innaka ala siratim mustaqim, adalah dalam jalan yang lurus. Tanzilal azizir rahim, sebagai wahyu yang diturunkan yang maha perkasa di dalam kerajaannya, lagi ar-rahim, lagi maha penyayang. Maksudnya Al-Quran ini sebagai wahyu yang diturunkan. Litundira qawman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Litundira, agar kamu memberi peringatan dengan membaca Al-Quran itu qawman, kepada kaum ma unzira aba'uhum, yang bapa-bapa mereka belum pernah diberi peringatan, yakni mereka belum pernah diberi peringatan kerana hidup di zaman fatrah dan zaman kekosongan Nabi dan Rasul. So, Nabi Muhammad SAW diturunkan untuk menyampaikan wahyu kepada kaum yang sudah lama tidak ada Nabi. So, Nabi datang sebagai akhir Rasul, yakni kaum lala dari iman dan petunjuk. So Nabi menyampaikan Islam. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim, sesungguhnya telah pasti berlaku perkataan, yakni ketentuan Allah telah pasti ala aktsarihim, terhadap kebanyakan mereka, yakni azabnya telah pasti atas mereka. Fahum la yu'minun, kerana mereka tidak beriman, yakni kebanyakan dari mereka tidak beriman. Dah takdir Allah SWT macam itu, mereka tak beriman dan akan ditimpa azab. Inna ja'alna fi a'nakihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun. Inna ja'alna fi a'nakihim aghlala, sesungguhnya kami telah memasang belenggu di leher mereka, yakni tangan mereka disatukan dengan leher mereka dalam satu belenggu. Fahiya, lalu tangan mereka, iaitu tangan-tangan mereka, diangkat dan disatukan ilal azqan, ke dagu mereka. Fahum mukmahun, maka kerana itu mereka tertengadah, yakni kepala mereka terangkat dan tidak dapat ditundukkan. Itu tamsil dari Al-Quran yang dimaksudkan ialah mereka tidak mahu taat atau beriman, dan mereka sama sekali tidak mahu menundukkan kepalanya, dalam erti kata tidak mahu beriman. Contohnya macam tangan diletakkan dekat dagu, tak nak tengok apa ni benda. So mereka tak nak. Contohnya perumpamannya mereka tidak mahu melihat kebenaran. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا,
Dan kami adakan di hadapan mereka dinding dan di belakang mereka dinding. Fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Dan kami tutup mata mereka sehingga mereka tidak dapat melihat. Ini merupakan tamsil yang menggambarkan tertutupnya jalan iman bagi mereka. Seolah-olah Allah SWT telah meletakkan dinding depan dan belakang, jadi tak nampak, tak boleh lihat kebenaran. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ. Sama saja bagi mereka apakah kamu memberi peringatan kepada mereka, am lam tunzirhum la yu'minun, ataukah kamu tidak memberi peringatan kepada mereka, mereka tidak akan beriman. Allah SWT bagi tahunya, bagi peringatan ataupun tidak, mereka tetap tidak akan beriman kerana hati mereka telah dikunci mati oleh Allah SWT. Tapi tugas kita ialah berdakwah, menyampaikanlah hidayah itu dari Allah SWT. Litundhira man. Okey, lagi sekali. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib. فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ. Innama tunziru, sesungguhnya kamu hanya dapat memperingati, yakni dapat memberi peringatan sahaja kepada mereka, manittaba'a dzik, orang-orang yang mau mengikut peringatan petunjuk Al-Quran. Wa khasyiyar rahmana bil ghaib, dan yang takut kepada Tuhan yang Maha Pemurah walaupun dia tidak melihatnya, yakni ia tetap takut kepada Allah SWT sekalipun ia tidak melihatnya. Seorang-orang yang takut kepada Allah SWT walaupun tidak melihat Allah Ta'ala, insyaAllah akan beriman. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Maka berilah ia kabar gembira dengan ampunan dan pahala yang mulia, iaitu mendapat syurga. So, mereka yang beriman diberi kabar gembira, insyaAllah akan mendapat pengampunan dan syurga. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati, yakni menghidupkan kembali, wa naktubu, dan kami menuliskan di Lauh Mahfuz, ma qaddamu, apa yang telah mereka kerjakan selama hidup di dunia berupa kebaikan dan keburukan, lalu kami membalasnya kepada mereka. Wa atharuhum, dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan, yakni hal yang dijadikan panutan dari perbuatan mereka sesudah mereka tiada. Semuanya ditulis oleh malaikat yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa kulla syai', serta segala sesuatu, ahsaynahu, kami catatkan, yakni kami kumpulkan satu persatu secara mendetail. Semuanya ditulis oleh malaikat. Fi imamin mubin, di dalam kitab induk yang nyata, iaitu di Lauh Mahfuz. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah idh ja'ahal mursalun. Wadrib, dan buatlah, yakni adakanlah, lahum masalan, buat mereka satu perumpamaan. Allah SWT buat satu perumpamaan ashab al-qaryah, iaitu penduduk suatu negeri, iaitu kota Intaqiyah. Dalam tafsir ini disebut kota itu ialah kota yang bernama Intaqiyah. Idh ja'aha, ketika datang kepada mereka
al-mursalun, utusan-utusan, yakni utusan-utusan Nabi Isa alaihi salam. So ada satu tempat nama dia kota Antakya, dia hantar utusan-utusan Nabi Isa ni pada zaman Nabi Isa hantar utusan itu berdakwah kepada kaum di Antakya. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما, iaitu ketika kami mengutus kepada mereka dua orang utusan, lalu mereka mendustakan keduanya. Hantar satu utusan, didustakan juga. Hantar seorang lagi, didustakan juga oleh penduduk tempat itu. Fa'azzazna, kemudian kami kuatkan kedua utusan itu bisalisin, dengan utusan yang ketiga. Hantar lagi satu orang utusan. Faqalu inna ilaikum mursalun, maka ketiga utusan itu berkata, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang diutus kepada kalian. So, tiga orang utusan ini bagi tahu kami ini adalah utusan daripada Nabi Isa alaihi salam untuk berdakwah kepada kamu. Qalu ma antum illa basharum mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Qalu, mereka menjawab, ma antum illa basharum mithluna, kalian tidak lain hanyalah manusia seperti kami. Wa ma anzalar rahmanu min syai', dan Allah lah yang maha pemurah. In antum illa takdzibun, dan Allah lah yang maha pemurah, tidak menurunkan sesuatu pun, tidak lain hanyalah pendusta belaka. So, penduduk Antakya kata, kamu ni manusia macam kami sahaja. Dan mereka tuduh utusan itu adalah pendusta. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Qalu rabbuna ya'lamu, mereka berkata, Tuhan kami mengetahui, inna ilaikum lamursalun, bahawa sungguhnya kami adalah orang-orang yang diutus kepada kalian. So, utusan itu kita jawab, kami tahu kami diutuskan kepada kalian. Wa ma 'alaina illal balagul mubin. Wa ma 'alaina illal balagul mubin, dan kewajiban kami tidak lain hanyalah menyampaikan perintah Allah dengan jelas. So, utusan itu bagi tahu tugas kami hanya menyampaikan dengan jelas kepada kamu, yakni menyampaikan yang jelas dan gamblang melalui mukjizat-mukjizat yang terang, iaitu dapat menyembuhkan orang buta yang berpenyakit sopak dan dapat menghidupkan orang-orang mati. So, itu jawapan utusan-utusan Nabi Isa AS. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adabun alim. Qalu inna tatayyarna, mereka menjawab. Penduduk itu pula menjawab, sesungguhnya kami bernasib malang, yakni mengalami kesialan, bikum kerana kalian, yakni kami mengalami kekeringan dan tidak pernah turun hujan kerana ada kalian. So, penduduk itu jawab, mereka pula ni jadi malang sebab adanya kamu, sial kerana ada kamu. Itu jawapan mereka. La illam tantahu lanarjumannakum, sesungguhnya jika kalian tidak berhenti menyeru kami, nescaya kami akan rejam kalian. So, mereka ugut, kalau tak berhenti berdakwah, kami akan rejam kalian dengan batu-batu. Wala yamassannakum minna adzabun alim, dan kalian pasti akan mendapat siksa yang pedih
dari kami, yakni seksa yang menyakitkan. So mereka ugut macam tu. Qalu ta'irukum ma'akum a'in dzukirtum bal antum qaumun musrifun. Qalu ta'irukum, utusan-utusan itu berkata, kemalangan kalian, yakni kesialan kalian itu, ma'akum, adalah kerana kalian sendiri. Utusan-utusan Nabi Isa kata, sebenarnya malang kesialan tu sebab kamu sendiri. Yakni disebabkan ulah kalian kerana sendiri kerana kafir. Tu jawapan utusan itu. La in zukirtum, apakah jika zukirtum kalian diberi peringatan, yakni diberi nasihat dan peringatan, bal antum qaumun musrifun, sebenarnya kalian adalah kaum yang melampaui batas. Setelah walaupun diberi peringatan, diberi petunjuk, tapi tak nak terima, sebenarnya mereka adalah kaum yang telah melampaui batas kerana kemusyrikan kalian. Musyrik itulah yang menyebabkan sialnya, bukannya dakwah itu yang jadi sial. Tu ya. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Waja'a min aqsal madinati rajulun, dan datanglah dari ujung kota seorang laki-laki. Tiba-tiba datang daripada hujung kota itu seorang laki-laki yang bernama Habib An-Najjar. Habib ini si tukang kayu. Habib An-Najjar, Habib si tukang kayu. Dia telah beriman kepada utusan-utusan Nabi Isa dan tempat tinggalnya berada di ujung kota Intakiyah. Dia duduk kat hujung kota. Bila mendengar seruan utusan-utusan Nabi Isa itu, dia pun beriman. Yas'a, dengan bergegas-gegas, lari dengan cepat tak kala ia mendengar bahawa kaumnya mendustakan utusan-utusan itu. Dia pun cepat-cepat pergi kepada kaum dia sebab kaum dia mendustakan utusan itu. Wa qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, ia berkata, hai kaumku, ikutilah utusan-utusan itu. Dia backing utusan-utusan Nabi Isa itu. Dia kata, ikut, ni orang bagus ni. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ittabi'u, ikutilah, man la yas'alukum ajra, orang yang tiada meminta balasan kepada kalian atau misi risalah yang disekaman itu, wa hum muhtadun, dan mereka adalah orang yang mendapat petunjuk. Lalu dikatakan kepadanya, kamu seagama dengan mereka. So Habib An-Najjar kata, ikutlah orang ini, mereka membuat kerja dakwah tanpa gaji, tanpa apa-apa balasan pun, hanya menyampaikan. So memang mereka adalah orang yang ikhlas berdakwah. Ikutlah mereka. Ittabi'un, ikutilah, man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, orang yang tidak meminta balasan dan mereka adalah orang yang mendapat petunjuk. Itu nasihat Habib An-Najjar kepada penduduk Intakiyah yang telah tidak mahu menerima dakwah utusan-utusan Nabi Isa alaihi salam. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. Lalu laki-laki itu berkata, wa ma liya la a'budu alladhi fatarani, mengapa aku tidak menyembah Tuhan yang telah menciptakan aku, yang telah menjadikan aku? Maksudnya, tidak ada yang mencegahku untuk menyembahnya kerana ada bukti-buktinya yang jelas. Seharusnya kalian menyembah dia. So Habib An-Najjar kata lagi, aku memang nak sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ilaihi turja'un, dan hanya kepadanya kalian semua akan dikembalikan sesudah mati. Dia pun berdakwah juga, kata dia nak sembah Allah Subhanahu Wa Taala, dan memang kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila mati nanti. Kemudian dia akan membalas kekufuran kalian itu. Dia pun beritahu, kalau kufur nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan balas
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. أأتخذ, mengapa aku akan menjadikan min dunihi, selain, yakni selain Allah Ta'ala, ilahah, sebagai Tuhan-Tuhan yang disembah. Patutkah cari Tuhan yang lain selain Allah untuk disembah? Maksudnya berhala-berhala. In yuridni ar-rahmanu bidurrillah tughni anni syafa'atuhum syai'a. Jika Allah yang Maha Pemurah yang menghendaki kemudaratan kepadaku, nescaya syafaat mereka tidak memberi manfaat sedikit pun bagi diriku, seperti yang kalian dugakan itu. Dia kata, kalau Allah nak tolong, Allah akan tolong. Wala yunqizun, dan mereka tidak pula dapat menyelamatkanku. So, dia yakin kepada Allah SWT yang semata-mata yang boleh menolong. Inni idzan lafi dhalalin mubin. Sesungguhnya aku, kalau begitu, seandainya aku menyembah selain Allah, kalau sembah dia pun kata, kalau aku sembah selain pada Allah ini, lafi dhalalin mubin, berada dalam kesesatan yang nyata, yakni benar-benar sesat. Nah, itu pengakuan Habib An-Najjar. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Sesungguhnya aku telah beriman kepada Tuhan kalian, maka dengarkanlah pengakuan keimananku itu. Yakni dengarkanlah perkataanku ini. So itu dia bagi tahu kepada kaumnya dia memang beriman. Lalu mereka merejamnya hingga mati. So kaum dia sangat marah dan telah merejam Habib An-Najjar sehingga mati. Qila adkhulil jannah. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Qil, dikatakan kepadanya setelah ia mati, bila ia mati itu, malaikat pun kata kepada dia, udkhulil jannah, masuklah ke dalam syurga. Mati sebab berdakwah. Habib An-Najjar itu masuk ke dalam syurga dalam keadaan hidup. Ini tafsirnya bagi tahu macam tu. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Ia berkata, aduhai sekiranya kaumku mengetahui. So Habib An-Najjar sangat happy masuk syurga. So dia kata, kalaulah kaumku tahu aku ni masuk syurga, alangkah baiknya. Bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Bima ghafara li rabbi, apa yang menyebabkan Tuhanku memberi ampunan kepadaku, yakni penyebab Allah memberikan keampunan kepadanya, wa ja'alani minal mukramin, dan menjadikan aku termasuk orang-orang yang dimuliakan. So Nabi An-Najjar, Habib An-Najjar, rugi, bagi tahu rugi kalau orang tak tahu yang dia masuk syurga dan dia telah dimuliakan oleh Allah SWT. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wa ma kunna munzilin. Wama, dan tiadalah anzalna ala qaumihi, kami turunkan kepada kaumnya, yakni kaum Habib An-Najjar tadi, min ba'dihi, setelah dia meninggal sehingga Habib mati kerana direjam oleh mereka, min jundim minas sama, suatu pasukan pun dari langit, iaitu malaikat-malaikat untuk membinasakan mereka. Wa ma kunna munzilin, dan tidaklah kami menurunkan malaikat untuk membinasakan seseorang. Walau bagaimanapun Allah SWT tidak menurunkan malaikat untuk memusnahkan kaum yang telah merejam seorang pendakwah itu. In kanat
إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. In kanat, tidak ada seksaan, yakni hukuman atas mereka, illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun, melainkan satu teriakan sahaja, yakni malaikat Jibril berteriak keras kepada mereka, fa idahum khamidun, maka tiba-tiba mereka semuanya mati, tak bergerak lagi, mati semuanya. So tak perlu hantar malaikat ramai-ramai, hanya teriakan daripada malaikat Jibril sekali kepada mereka, semua mereka telah mati. Ya hasratan 'alal 'ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya hasratan 'alal 'ibad, alangkah besarnya penyesalan terhadap hamba-hambanya itu, yakni terhadap mereka dan orang-orang yang mereka seperti mereka, iaitu orang-orang yang mendustakan rasul-rasul itu, kerana akhirnya mereka dibinasakan. Yang dimaksudkan dengan penyesalan di sini adalah perasaan sakit yang amat sangat akibat suara malaikat Jibril. So, mereka terseksa kerana petikan Jibril itu dan mereka menyesal. Ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Tiada datang seorang rasul pun kepada mereka, melainkan mereka selalu memperolok-olokkannya. So, sebab kaum ini, bila datang je Nabi atau utusan yang benar, mereka selalu memperolok-olokkan dan ejekkan mereka yang menyebabkan diri mereka binasa. So, sebab mereka memperolok-olokkan Nabi, mereka nantinya binasa. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilayhim la yarji'un. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilayhim la yarji'un. Alam yarau, tidakkah mereka mengetahui, yakni penduduk Mekah itu mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang difirmankan oleh Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd, kamu bukan seorang yang dijadikan rasul. So mereka tuduh rasul ini bukan rasul. Kam, berapa banyak, ahlakna, telah kami binasakan, qablahum, sebelum mereka, amatlah banyak. Amatlah banyak. Allah SWT telah hancurkan kaum yang seperti tersebut, yang mendustakan nabi-nabi. Minal qurun, umat-umat yang bangsa-bangsa, annahum, bahawasanya mereka itu, orang yang telah kami binasakan itu, ilaihim, kepada mereka, iaitu orang-orang yang mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yarji'un, tiada kembali. Mereka yang telah dibinasakan itu memanglah tak kembali, dah mati tak kembalilah. Apakah mereka tidak mengambil pelajaran darinya? So, tak nak ambil pengajaran lagikah daripada cerita-cerita umat-umat zaman dahulu? Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Wa in, dan tiadalah, kullun, masing-masing dari semua makhluk, lamma, melainkan, jami'un, dikumpulkan, ladaina, kepada kami, muhdharun, untuk menjalani penghisaban. So, semuanya makhluk ni akan dihimpun di akhirat nanti untuk hari pengadilan. Wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Wa ayatul lahum, dan suatu tanda bagi mereka yang menunjukkan bahawa mereka akan dibangkitkan kembali, al-ardul maitah,
adalah bumi yang mati, ahyainaha, kami hidupkan bumi itu. Satu contoh bagaimana Allah SWT boleh menghidupkan balik benda yang mati. Tengok bumi ini, bumi kering. Kemudian Allah SWT hidupkan bumi itu. Wa akhrajna minha habba, dan kami keluarkan dari biji-bijiannya seperti gandum. Faminhu yakulun, maka darinya mereka makan. So mula-mula kering, datang hujan, tumbuh tumbuh-tumbuhan. Daripada tumbuh-tumbuhan itu manusia boleh makan. Itu salah satu tanda yang Allah SWT memang boleh menghidupkan walaupun benda yang sudah mati. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ, dan kami jadikan padanya kebun-kebun, yakni ladang-ladang, min nakhil, daripada kurma, wa a'nab, dan anggur, wa fajjarna fiha minal uyun, dan kami pancarkan padanya beberapa mata air, yakni sebahagian kebun-kebun itu. So Allah SWT boleh buat semua kebun menjadi subur. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ, supaya mereka dapat makan dari buahnya, dapat makan, yakni buah-buah pohon yang telah disebutkan tadi, iaitu buah kurma dan buah-buah lainnya dapat dimakan. وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ, dan dari apa yang diusahakan oleh tangan mereka, yakni bukan dari hasil buah-buahan. أَفَلَا يَشْكُرُونَ, maka mengapakah mereka tidak mahu bersyukur? Dapat makan tumbuh-tumbuhan, buah-buahan Allah SWT hidupkan itu, tak nak juga kah bersyukur? Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanalladzi khalaqal azwaj, Maha suci Allah yang telah menciptakan pasang-pasangan, yakni berjenis-jenis. Allah SWT ciptakan semua benda ni berpasang-pasang. Kullaha mimma tumbitul ard, semuanya baik dari apa yang ditumbuhkan oleh bumi, yakni berupa biji-bijian dan lain-lainnya. Wa min anfusihim, dan dari diri mereka, yakni dari jenis pria dan wanita. Wa mimma la ya'lamun, maupun dari apa yang mereka tidak ketahui, iaitu makhluk-makhluk ajaib yang aneh. Semuanya Allah SWT ciptakan berpasang-pasang. Wa ayatul lahumul laylu naslahu minhun nahara fa idahum muslimun. Wa ayatul lahumul lail, dan sesuatu tanda bagi mereka yang menunjukkan kekuasaan Allah yang besar pada malam hari. Naslahu minhun nahara fa idahum muslimun, kami tanggalkan, yakni kami pisahkan siang dan malam itu, maka dengan serta mereka berada dalam kegelapan bila masuk waktu malam. So sesuatu lagi tanda Allah SWT Maha berkuasa ialah beralihnya siang kepada malam dan malam kepada siang. Manusia tak boleh buat. Wasyamsu tajri limustaqarrin laha, dzalika taqdirul azizil alim. Wasyamsu tajri, dan matahari berjalan, limustaqarril laha, di tempat peredarannya, yakni tidak akan menyimpang dari garis edarnya. Zalika, demikianlah beredarnya matahari itu, takdirul azizil alim, ketetapan yang maha perkasa di dalam kerajaannya, lagi maha mengetahui tentang makhluknya. So memang matahari beredar di atas orbitnya, tak langgar benda lain. Itu kekuasaan, salah satu contoh
tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Wal qamar, dan bagi bulan. Bulan pun tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Qaddarnahu, telah kami tetapkan, Allah tetapkan peredarannya manazil, manzilah sebanyak 28 manzilah selama 28 malam untuk setiap bulannya. Kemudiannya bersembunyi selama 2 malam jika bilangan satu bulan 30 hari dan satu malam jika bilangan satu bulan 29 hari. Allah SWT dah tetapkan macam tu, peredaran bulan pula. Hatta ad, sehingga ia kembalilah ia kal urjunil qadim, sebagai bentuk tandan yang tua. Bila sudah lanjut masanya bagaikan ketandan, lalu menipis, berbentuk sabit dan berwarna kuning. Itu awal bulan. Jadi itu peredaran bulan, besar, kuning, kecil. Itu semua disusun oleh Allah Subhanahu wa taala. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Lasyamsu yanbaghi laha, tidaklah mungkin bagi matahari, yakni tidak akan terjadi antudrikal qamar, mendapatkan bulan, iaitu matahari dan bulan bersatu di malam hari. Mereka tak akan berlanggar sama mereka. Walal laylu sabiqun nahar, dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Tak boleh, semua telah mengikut yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Malam hari tidak akan datang sebelum habis waktu siang hari. Wa kullun, dan masing-masing matahari, bulan dan bintang-bintang, fi falakin, pada garis edarnya yang membundar, yasbahu, yakni beredar pada garis edarnya masing-masing. Ayat 41. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Wa ayatul lahum, dan satu tanda bagi mereka yang menunjukkan kekuasaan kami, yakni kekuasaan Allah SWT, anna hamalna dhurriyyatahum, adalah bahawasanya kami angkat keturunan mereka fil fulk, di dalam bahtera, yakni perahu Nabi Nuh, al-mashhun, yang penuh muatan. Ini cerita Nabi Nuh telah menyelamatkan umat manusia dengan satu kapal. Itu kita tahu cerita Nabi Nuh. Itu pun tanda kekuasaan Allah SWT, tidak hapuskan semua manusia. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Wa khalaqna lahum min mislihi, dan kami ciptakan untuk mereka seperti bahtera itu, seperti perahu Nabi Nuh, perahu kecil dan besar yang dibuat oleh mereka sesudahnya, bentuknya sama dengan perahu Nabi Nuh. Ini berkat apa yang telah Allah SWT ajarkan kepada Nabi Nuh, ma yarkabun, akan mereka kenderai, yakni mereka berlayar dengannya. Selepas pada itu manusia dapat ilham macam mana buat perahu dan boleh berlayar. Wa inna sya'an nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadhun. Wa inna sya'an nughriqhum, dan jika kami menghendaki, nescaya kami tenggelamkan mereka sekalipun memakai perahu. Kalau Allah SWT nak perahu buat kapal macam mana pun, Allah SWT boleh tenggelamkan. Fala sarikh, maka tiadalah penolong, yakni penyelamat, lahum, kepada mereka, walahum yunqazun, dan tidak pula mereka diselamatkan.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Tetapi kami selamatkan mereka kerana rahmat yang besar dari kami. Tetapi Allah SWT selamatkan manusia dan kerana rahmat yang besar dari kami dan untuk memberikan kesenangan hidup sampai kepada suatu ketika. Allah SWT selamatkan manusia ni sehinggalah ajal mereka. Yakni tiada yang menyelamatkan mereka melainkan rahmat kami kepada mereka, dan kerana kami hendak memberikan kesenangan hidup kepada mereka sampai batas ajal mereka. Sampai ajal Allah SWT akan matikan. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ, dan apabila dikatakan kepada mereka, takutlah kalian akan seksa yang di hadapan kalian. Nah, bila didakwah takut, hendaklah takut ada seksa nanti. Wa ma khalfakum, dan seksa yang akan datang iaitu azab di akhirat. La'allakum turhamun, supaya kalian mendapat rahmat. Tetapi mereka tetap berpaling. Tapi tak nak ikut juga, dah bagi tahu azab ada kalau tidak menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Dan sekali-kali tiada datang kepada mereka suatu tanda dari tanda-tanda kekuasaan Tuhan mereka, melainkan mereka selalu berpaling darinya. Bagi tahu macam mana pun mereka asyik tak nak ikut sahaja. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'. قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Wa idza qil, dan apabila dikatakan kepada sahabat-sahabat yang miskin, ni orang kafir, orang kafir kata kepada sahabat-sahabat Nabi yang miskin, lahum anfiqu, pada mereka nafkahkanlah, sedekahkanlah kepada kami, mimma razaqakumullah, sebahagian dari rezeki yang diberikan Allah kepada kalian, yakni berupa harta benda. Qala allazina kafaru lillazina amanu, maka orang kafir itu berkata kepada orang yang beriman dengan nada yang sinis sebagai ejekan yang ditujukan kepada mereka, anut'imu man law yasha'ullahu at'amah, apakah kami akan beri makanan kepada orang yang jika Allah menghendaki setelah dia akan memberinya makanan. So mereka disuruh untuk memberi nafkah, yakni memberi bersedekah kepada orang miskin, tetapi mereka, orang kafir kata Allah lah bagi, kalau Allah yang yang maha kaya. Lebih kurang macam tu, dia ejek. In antum, tiada lainlah kalian, illa fi dalalim mubin, melainkan dalam kesesatan yang nyata. Kalau kata macam tu memang sesat yang jelas. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dan mereka berkata, bilakah terjadinya janji ini, yakni hari berbangkit, in kuntum shadiqin, jika kalian orang yang benar. So mereka macam cabar, bila hari kiamat tak berlaku pun. So
bila nak berlaku kiamat ni kalau kamu orang yang benar. Mereka macam ejekkan macam itu. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuzuhum wa hum yakhissimun. Ma yanzurun, Allah SWT beritahunya mereka tidak menunggu, yakni menanti-nanti, illa sayhatan wahidah. Tak payah tunggu sebenarnya, datang aja satu suara sahaja, satu teriakan sahaja, iaitu tiupan malaikat Israfil yang pertama, ta'khuzuhum wa hum yakhissimun, yang akan membinaskan mereka ketika mereka sedang bertengkar. So kiamat datang dengan tiba-tiba. Yakni mereka dalam keadaan lalai dari kedatangannya hari kiamat. Yakni disebabkan mereka sibuk dalam pertengkaran mereka, jual beli yang mereka lakukan, makan dan minum serta kesibukan-kesibukan lainnya. Sibuk benda lain, tiba-tiba kiamat. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Fala yastati'una tawsiyah, lalu mereka tidak kuasa membuat suatu wasiat pun, ini tidak dapat berwasiat, wala ila ahlihim yarji'un, dan tidak pula dapat kembali kepada keluarganya, yakni dari pasar dan dari tempat-tempat kesibukan mereka, semuanya mati di tempatnya masing-masing. Bila berlaku macam tu, tak sempat balik rumah, mati terus. Wa nufikha fis-sur. Okey, lagi sekali. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, dan ditiupkan sangkakala, iaitu tiupan yang kedua untuk membangkitkan makhluk supaya hidup kembali. Jarak antara dua tiupan, yakni tiupan pertama dengan tiupan kedua, lamanya 40 tahun. So tafsir ini beritahu tiupan sangkakala yang pertama semua manusia hancur, tiupan sangkakala yang kedua manusia bangkit balik. Dalam tempoh 40 tahun. Faiza hum, maka tiba-tiba mereka, yakni orang yang telah terkubur itu, minal ajdas, dari kuburnya, dari tempat mereka dikuburkan, ila rabbihim yansilun, keluar dengan segera menuju kepada Tuhannya, yakni mereka keluar dengan cepat lalu menuju kepadanya, menuju kepada hari pembalasan pada padang mahsyar. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Qalu, mereka berkata, yakni orang kafir di antara manusia itu berkata, ya wailana, aduhai celakalah kami, man ba'athana min marqadina, siapakah yang membangkitkan kami dari tempat kami tidur, yakni kubur. Lalu mereka seolah-olah dalam keadaan tidur di antara kedua tiupan itu, maksudnya mereka tidak diazab. Haza, kebangkitan ini, ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalin, telah dijanjikan oleh yang maha pemurah dan benarlah mengenainya al-mursalun, rasul-rasulnya. So ini dibangkitkan memang benar, tak payah tunggu, nanti benda ini akan berlaku. So mereka terkejut, dihidupkan balik. Dan benarlah apa yang telah didakwahkan oleh rasul-rasul dan nabi-nabi. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. In, tiadalah, kanat, teriakan itu, illa sayhah, selain sekali teriakan sahaja. Fa'idha hum jami'un ladaina muhdarun, tiba-tiba mereka semua datang kepada kami, di hadapan kami, muhdarun, dikumpulkan. Sekali suara aja semua manusia berkumpul.
فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Pada hari itu, seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun dan kalian tidak dibalasi kecuali dengan balasan dengan apa yang telah kalian kerjakan. So, pada hari pembalasan, Allah SWT akan bagi dengan pembalasannya seadil-adilnya. Memang paling adil. Inna ashabal jannatin yawma fi syughulin fakihun. Inna ashabal jannatil yawma fi syughul. Sesungguhnya penghuni-penghuni syurga pada hari itu dalam kesibukan. Orang masuk syurga, sibuk aja mereka. Yakni mereka tidak menghiraukan lagi apa yang dialami oleh ahli neraka. Kerana mereka sibuk dengan kenikmatan-kenikmatan yang sedang mereka rasakan. Fakihun, bersenang-senang. Yakni bergelimangan di dalam kenikmatan. So, ahli syurga sibuk dengan kenikmatan mereka. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaki'un. Hum, mereka, wa azwajuhum, dan isteri-isteri mereka, fi zilal, berada dalam tempat yang teduh, alal araik, yakni di atas dipan-dipan, muttaki'un, mereka bersandaran, yakni bertelikan di atas dipan-dipan, yakni permaidani dan ranjang yang tebal dan permaidani yang tebal. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Lahum fiha fakihah, di syurga itu mereka memperoleh buah-buahan. Walahum ma yadda'un, dan mereka memperoleh pula apa yang mereka minta, yakni apa yang mereka dambakan. Niat nak apa terus dapat. Dalam syurga, apa nak semua dapat. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salam, kepada mereka dikatakan salam, yakni kedudukan kalimat salam qawlan sebagai ucapan selamat, mir rabbir rahim, dari Tuhan yang maha penyayang pada mereka. So, dalam syurga akan disebut salamun qawlan mir rabbir rahim. Ini sejahtera, salam, ucapan selamat daripada Tuhan yang maha penyayang. Dia mengucapkan kepada mereka kesejahteraan atas kalian. Allah SWT sendiri bagi tahu salam, selamat. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Dan dia berfirman pula, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, berpisahlah kalian dari orang-orang yang beriman, orang-orang mukmin pada hari ini, hai orang-orang yang berbuat jahat. Sementara beritahu, seorang yang buat jahat dengan orang yang beriman berpisah. Mereka diperintahkan supaya berpisah dikala mereka bercampur dengan orang-orang mukmin. So, Allah SWT beritahu, orang mukmin sebelah sini, orang kafir sebelah sini. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Alam a'had ilaikum, bukankah aku telah memerintahkan kepada kalian, hai Bani Adam, melalui lisan Rasul-Rasulku, Allah ta'budu syaitan, supaya kalian tidak menyembah syaitan, yakni jangan mentaati syaitan. Allah SWT dah beritahu, jangan ikut syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kalian, yakni jelas permusuhan syaitan ini.
wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Wa ani'buduni, dan hendaklah kalian menyembahku, yakni esakanlah aku, yakni taatilah aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Hadza siratum mustaqim, inilah jalan yang lurus. Walaqad adalla minkum jibillan afalam takunu ta'qilun. Walaqad adalla minkum jibillan katsira. Sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan sebagian besar di antara kalian. Afalam takunu ta'qilun, maka kalian tidak memikirkan, apakah kalian tidak memikirkan tentang permusuhan syaitan dan penyesatannya itu, atau azab yang bakal menimpa mereka yang kerana mereka lalu mau beriman. Fikir yang syaitan ini adalah musuh. Dikatakan kepada mereka di akhirat nanti, hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Inilah jahannam yang kalian dahulu diancam dengannya. So dari akhirat itu barulah dikatakan kepada mereka, akan dikatakan kepada mereka, inilah neraka yang kami dah bagi tahu masa kat dunia dulu ada neraka ni. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Masuklah ke dalamnya pada hari ini disebabkan kalian dulu mengingkarinya. Na'udzubillah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari ini kami tutup mulut-mulut mereka, yakni mulut orang kafir, kerana mereka mengatakan, iaitu sebagaimana yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am, demi Allah Tuhan kami telah kami mempersekutukan Allah. So mereka barulah nak mengaku kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi mulut mereka telah ditutup. Wa tukallimuna aydihim, dan berkatalah kami tangan mereka. So tapi tangan mereka pula akan berkata-kata. Wa tashhadu arjuluhum, dan memberi kesaksian kaki mereka. Kaki pula yang berkata-kata. Juga anggota-anggota mereka yang lain. Bima kanu yaksibun, terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Setiap anggota tubuh mengucapkan apa yang telah diperbuatnya. Mulut tak boleh cakap lagi dah. Anggota lain pula bercakap. Report kepada Allah Subhanahu wa taala. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim, dan jika kami menghendaki, pastilah kami hapuskan penglihatan mereka. Yakni kami jadikan penglihatan mereka buta sama sekali. Kalau Allah SWT nak boleh. Fastabaqu, lalu mereka berlomba-lomba, yakni bersegera, as-sirat, mencari jalan untuk pergi sebagaimana kebiasaan mereka. Fa'anna yubsirun, maka betapakah, bagaimanakah mereka dapat melihat jalan itu jika mereka dalam keadaan buta, yakni mereka pasti tidak akan dapat melihat jalan itu. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyyan wala yarji'un. Walau nasha'u lamasakhnahum, dan jika kami menghendaki, pastilah kami ubah mereka menjadi kera, babi atau batu. Ala makanatihim, di tempat mereka berada. Famastata'u mudiyyan,
maka mereka tidak sanggup berjalan dan tidak pula sanggup kembali. Wala yarji'un, yakni mereka tidak dapat pergi dan tidak dapat pulang kembali. Kalau Allah SWT nak buat, boleh. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Wa man nu'ammirhu, dan barang siapa yang kami panjangkan umurnya, iaitu dipanjangkan ajalnya, nunakkishu, nescaya dia kami kembalikan, fi khalq, kepada kejadiannya, sehingga setelah ia kuat dan muda lalu menjadi tua dan lemah. So kepanjang umur lama-lama jadi lemah, macam masa kanak-kanak juga. Afala ya'qilun, maka apakah mereka tidak memikirkan? Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lah, in huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Wa ma 'allamnahu, dan kami tidak mengajarkan kepadanya, yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, asy-syi', tentang syair. Nabi bukan syair, ini Al-Quran. Wa ma yanbaghi lah, dan bersyair itu tidak layak, yakni tidak mudah baginya. In huwa illa zikrun wa Qur'anun mubin. Al-Quran ini tiada lain, apa yang diturunkan kepadanya tiada lain, hanyalah pelajaran, yakni nasihat, dan kitab yang memberi penerangan, yang menjelaskan tentang hukum-hukum dan lain-lainnya. Al-Quran bukan syair, Al-Quran ialah nasihat, yakni memberi pelajaran dan hukum-hukum. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Liyunzira, supaya dia memberi peringatan dengan Al-Quran itu, man kana hayya, kepada orang-orang yang hidup hatinya, wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, dan supaya pastilah ketetapan yang azab terhadap orang-orang kafir. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Awalam yarau, dan apakah mereka tidak melihat, yakni tidak memperhatikan, anna khalaqnahum, bahawa kami telah menciptakan untuk mereka itu, wa mimma amilat aydina, dari apa yang telah yang kami ciptakan dengan kekuasaan kami, dari hasil ciptaan kami, tanpa sekutu dan tanpa pembantu. Allah SWT Maha Kuasa, dengan kuasanya tanpa pembantu apapun menciptakan manusia, an'aman, dan yang berupa binatang ternak. Allah SWT juga ciptakan binatang ternak, an'aman, unta, sapi dan kambing. Fahum laha malikun, lalu mereka menguasainya, yakni dapat memeliharanya. Jadi kepada manfaat manusia juga. Wa zallalnaha lahum faminha rukubuhum wa minha ya'kulun. Dan kami tundukkan binatang-binatang itu, yakni kami jadikan mereka tunduk, lahum faminha rukubuhum, untuk mereka, maka sebahagiannya mereka tunggang, yakni menjadi kenderaan mereka. Itu pun Allah SWT bagi nikmat kepada manusia, boleh tunggang kuda, tunggang binatang-binatang ini, jadi kenderaan, dan untuk makan juga. Wa minha ya'kulun, dan sebahagiannya mereka makan, dan untuk makanan juga. Walahum fiha manafi'u wa masyaribu afala yashkurun. Walahum fiha manafi', dan mereka memperoleh padanya manfaat-manfaat, yakni dari bulu unta, kambing dan dombanya. Wa masyarib, dan minuman dari air susunya.
Afala yashkurun, maka mengapakah mereka tidak bersyukur kepada Allah yang telah melimpahkan nikmat-nikmat itu kepada mereka, lalu kerananya mereka mau beriman. Makna yang dimaksud ialah mereka tidak mensyukurinya, walaupun dapat macam-macam nikmat dari Allah SWT, tapi tidak syukur kepada nikmat Allah SWT, tidak mahu juga beriman. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ, dan mereka mengambil selain Allah sebagai sembahan, yakni berhala yang mereka sembah, la'allahum yunsarun, agar manusia mendapat pertolongan terhindar dari azab Allah, kerana mendapat syafaat dari Tuhan-Tuhan sembahan mereka itu menurut dugaan mereka sendiri. Mereka ingat berhala ni boleh tolong mereka. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundum muhdarun. La yastati'un, berhala-berhala itu tidak akan dapat nasrahum, menolong mereka, padahal berhala-berhala itu lahum jundun, menjadi tentera. Tetapi sebaliknya berhala menjadi tentera menentang mereka pula. Muhdarun, yang disiapkan di dalam neraka bersama mereka. So berhala tu jadi akan hancurkan mereka, bersama-sama mereka bersama-sama berhala di dalam neraka itu. فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ, maka janganlah ucapan mereka menyedihkan kamu, seperti ucapan bahawa kamu bukanlah seorang yang diutuskan oleh Allah dan ucapan-ucapan lainnya. So jangan sedih kalau orang kafir kata apa-apa. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sesungguhnya kami mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka nyatakan. Allah SWT Maha mengetahui. Kelak kami akan membalasnya kepada mereka. So tak payah sedih apa tuduhan orang kafir. أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ, apakah manusia tidak memperhatikan, apakah ia tidak mengetahui, Anna khalaqnahu min nutfah, bahawa kami menciptakannya dari setitik air, yakni setitik air mani. Ada seorang tu yang bernama Al-Asi ibn Wa'il, bertanya, Allah SWT turunkan wahyu ini, Anna khalaqnahu min nutfah, kami menciptakan manusia ini dari setitik mani, sehingga ia menjadi besar dan kuat, kemudian menjadi manusia yang besar, kuat. Fa'idha huwa khusim, maka tiba-tiba ia menjadi penentang. So, sudah besar jadi manusia, tiba-tiba menentang Allah SWT. Mubin, penentang yang nyata, yakni jelas penentangannya, tidak mau percaya adanya hari berbangkit. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قال من يحيي العظام وهي رميم. وضرب لنا مثلا, dia membuat perumpamaan bagi kami mengenai hal tersebut. Wa nasiya khalqah, dan dia lupa kepada kejadiannya berasal dari air mani, dan terlebih lagi ia lupa pada hal-hal yang selain itu. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Ia berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang belulang yang telah hancur luluh, yang hancur berantakan. Orang tu tanya, siapa boleh hidupkan balik mayat-mayat yang telah hancur luluh ini?
Dia lupa yang dia sendiri pun memang dari air mani. Menurut suatu riwayat, dikisahkan bahawa Al-Asi ibn Wa'il mengambil sebuah tulang yang telah hancur. Kemudian ia cerai-beraikan tulang itu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, "Apakah kamu berpendapat bahawa Allah nanti akan menghidupkan kembali tulang ini sesudah hancur luluh dan berantakan ini?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Ya, dan dia akan memasukkanmu ke neraka." Asi bin Wa'il jumpa Nabi bawa tulang. Dia pun hancur-hancurkan tulang tu depan Nabi dan dia tanya, "Bolehkah Allah SWT cipta balik tulang-tulang dah hancur ni?" Nabi jawab, "Memang boleh. Dan kamu pun akan masuk neraka." Terkejut dia. "Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Katakanlah, ia akan dihidupkan oleh Tuhan yang menciptakannya yang pertama kali, dan dia tentang segala makhluk yang semuanya ia maha mengetahui. Allah SWT boleh ciptakan balik, dan Allah SWT maha mengetahui. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Allazi ja'ala lakum, iaitu Tuhan yang menjadikan untuk kalian, yakni segolongan umat manusia, minasyajar al-akhdar, dari kayu yang hijau, yakni kayu pohon al-marah dan al-affar, atau semua jenis pohon sekalian selain pohon anggur. Naro, api, fa idza antum minhu tuqidun, maka tiba-tiba kalian nyalakan api dari kayu itu. Bila kayu bergeser-geser sama mereka, ia boleh mengeluarkan api. Hal ini menunjukkan akan kekuasaan Allah SWT yang mampu untuk menghidupkan kembali manusia. Kayu boleh menghidupkan api. Itu pun tanda-tanda yang Allah SWT memang boleh menghidupkan. Kerana sesungguhnya di dalam kayu yang hijau itu terhimpun antara air, api dan kayu, maka air tidak dapat memadamkan api dan pula api tidak dapat membakar kayu. أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَىٰ وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ. أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, dan tidakkah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi itu, padahal langit dan bumi itu sangat besar. Biqadirin ala an yakhluqa mislahum, berkuasa menciptakan yang serupa dengan itu. Allah SWT ciptakan langit dan bumi yang sangat besar, apatah lagi manusia yang kecil ini. Bala, memang benar, dia berkuasa untuk menciptakannya. Wa huwal khallaqul alim, dan dialah maha pencipta lagi maha mengetahui segala sesuatu. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu, sesungguhnya perkaranya, keadaannya, idza arada syai'an, apabila dia menghendaki sesuatu, bila Allah SWT nak buat sesuatu, an yaqula lahu kun fayakun, hanya berkata kepadanya jadilah maka jadilah. Memang sangat senang Allah SWT untuk mencipta sesuatu, jadi maka jadi. Kekuasaan Allah SWT. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maha suci Allah yang dalam genggamannya kekuasaan segala sesuatu, dan
kepadanya lah kalian dikembalikan kelak di hari akhirat nanti. Itulah penutup surah Yasin. Sadaqallahul azim. Benarlah segala kata-kata Allah yang maha agung. Semoga sama-sama kita dapat manfaat daripada tafsir surah Yasin ini, insya-Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Wa zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin.